Tere! Minu nimi on Meego Römmel ja mul on südamest hea meel soovida teile kauneid jõule kõige kaunimalt Euroopa jõuluturult ja jõulukuuselt, siit Tallinna Raekoja platsilt. Tegelikult ei ole Tallinna Raekoja ees olev jõuluturg ja jõulukuusk mitte ainult täna Euroopa kõige erilisem, vaid seda juba ligi 600 aastat tagasi. Aastal 1441 on teada olevalt vanim ajaloo märge mitte ainult Eestis, vaid kogu Euroopas ja maailmas sellest, et linna väljakule on tõepoolest pandud üles kuusk, mille all tähistatakse jõule. Jüri Kuuskema ühes oma raamatus Tallinna legendidest ja mälestustest räägib sellest, et raekassast maksti välja aastal 1441 muusikutele raha selle eest, et nad jõulu esimesel pühal, Kristuse sünnipühal 25. detsembril kuuse all siin samas Raekoja platsil teeksid muusikat ja puhuksid pasunaid. Ja mustpeade majade annaalidest on ka teada seda, et jõulupuud värviti ja kanti nii aastal 1441 kuni ka aastal 1442. Riia jõulupuu kohta on andmed ainult aastast 1510 ja Berliinis pandi jõulupuu üles alles 18. sajandil, Londonis ja Pariisis 19. sajandil. Nii et me võime julgelt arvata, et just siit on läinud liikvele mujalgi Euroopas see traditsioon, et jõule tähistatakse linna keskväljakul suurel turuplatsil Raekoja ees jõulupuud üles pannes ja selle ümber siis tähistades Jeesuse sündi. Aga miks on jõulud nii tähtsad siis juba need sajandit varem? Me võime öelda, et mitte ainult see väline toredus, mida me näeme siin enda ümber, vaid jõulude sisu. Selle tõeline tähendus on inimesi köitnud ja võib-olla kui me täna vaatame siin ringi ja leiame, et see on tõesti üks Euroopa kaunimaid paiku, kuhu tulla ja vaadata, siis tolle ajal, kui kõike seda alustati alles siin samal platsil, oli jõulude sisu palju olulisem inimeste jaoks kui võib-olla tänane väline vorm. Ja täna jälle me leiame, et jõulude välist vormi ja kirkust ja värviküllust ja tuledes ära ja kõike melu ja kaubandust on tegelikult väga palju. Aga inimesed küsivad, mis on selle tõeline, sisuline tähendus nende jaoks. Ja see ongi võib-olla küsimus, mille üle me täna võiksime ka mõelda, kuidas see jõulude sisu, kuidas jõulude tõeline tähendus võiks jõuda meie elus ka sellisele kohale, et me ammutame sellest mitte ainult nendel õhtutel, mil me istume jõulukuusel, vaid kogu oma eluks. See, et jõulude sisu on tähtsam kui väline, on minu jaoks selgeks saanud juba siis, kui ma olin päris päike poiss. Ma mäletan neid aegu väga hästi, kui siin Raekoja platsil ja vana linnas ei olnud jõuludaegu üldse mitte mingisuguseid kaunistusi. Ei olnud jõulukuuske, ei olnud jõulude tähistamist. Ja kui keegi rääkis midagi jõuludest või jõulukirikusse minekust või jõulupühade pühitsemisest, siis seda peeti lausa dissidentluseks, ehk siis selliseks vastukultuuri ja olemasoleva riigi korra õõnestamiseks. Mäletan esimesest klassist jõuluõhtul, kui ma lõpetsin koolitunnid ja olin koju minemas ja küsisin klassivendadel seda, et kas nad lähevad täna ka jõulukirikusse, kas nad peavad täna jõulupühi, kas nad saavad täna jõulukinke. Siis nad raputasid pead, nende suud olid kinni, nad ei kostnud mulle mitte midagi. Ja mina käisin kirikus ära ja sain oma jõulud kingid kätte ja järgmisel päeval, kui ma siis poistele ütlesin, mida ma kõik olin näinud, siis nad sosistasid mulle kõrva, et tegelikult meie tähistame ka jõule. Aga kuna see on niisugune nõukude vastane tegevus, et siis nad ei julge sellest rääkida. Me kristlastena, ma olin kristlikust perest pärit, me ei kartnud seda, sellepärast, et Jeesuse sünnipäeva tähistamine jõuludes oli meie jaoks ülim tähtsus. Aga need inimesed, kes ei olnud kristlased, ei käinud kirikus, nende jaoks oli see ohtlik. Sest kirikuustel seisid totalitaarse okkupatsiooni ja ateismi okkupatsioonirežiimi agendid KGB-st ja loendasid ära inimesi, panid nimed kirja ja jälgisid, kes käivad kirikus. Meie jaoks ei olnud see probleem, kes me olime veendunud Kristuses, aga teiste jaoks küll. Ma mäletan
just seda sama aega siis, kui ma hakkasin ise otsima jõulude sisu ise enda jaoks. Ja see oli aastal 1982, kui ma tajusin ära oma enda sees, et jah, tõepoolest, ma võin käia isegi kirikus ära. Ma võin jõuluõhtul olla koos teistega rõõmus ja jagada jõulukinke ja tähistada jõule ka Jeesus sünnipäevana, aga sellel ei ole minu enda hinges mingisugust sügavamat sisu ja see ei täida mind sellega, mida ma nägin teistes kristlastes olevat. Ja mäletan, kui ma tulin koolist ja käisin siin samas Raekoja platsil ja kõndisin siin nendel vanalinna tänavatel ja küsisin, Jeesus, kus sina minu jaoks oled? Ja üks vana kiriku laul hakkas mul nagu erlisema hinges, et ära mine minust mööda, armas Jeesus saa. Ja ma palvetasin seda laulu lauldes, siin ei olnud mingid jõulukaunistusi, aga ma küsisin Jeesus, kus sa oled minu jaoks sisuliselt. Ja kohe ei juhtunud midagi, aga kui ma läksin koju õhtul ja avasin oma piibli raamatu ja hakkasin lugema, ja küsisin Jeesus, kas sa võiksid ka minu koju tulla, kas sa võiksid ka minu südamesse astuda, siis ma tõepoolest tajusin, et Jeesus astus minu tuppa ja tuli minule lähedale ja küsis minu käest, et mida sa otsid, mida sa vajad. Kas sa tahad, et ma tulen sinu ellu ainult üheks õhtuks, siis kui on jõulud ja et sa koged midagi toredat sellel hetkel. Või sa tahad, et ma astun sinu tuppa, sinu ellu, sinu söögituppa, töötuppa, sinu magamisetuppa, sinu pereelutuppa, sinu hingepõhja südamesopituppa kogu eluks, et jagada sinuga oma parimat. Ja siis ma mõissin, et tegelikult ma seisan nagu ühel uksel, mille taga Jeesus koputab. Ja see on minu südamuks, see on küsimus sellest, et kas Jeesus võiks täita minu elu. Ja kui ma söandasin selle palve öelda, et Jeesus, tule minu elu, siis midagi muutus totaalselt. See piiblisalm, mis ütleb, et kõigile, kes seda vastu võtsid, andis ta meelevalla saada Jumala lasteks, kes usuvad tema nimesse, sai ka minu elus tõeks. Ja see on, millest ma tahaksin nüüd edasi rääkida ka sinu jaoks. On hea olla soojas toas jõuluõhtul ja kogeda, et ma ei ole siin üksi. Koos Jeesusega on võimalik jõule tähistada väga tähenduslikult ükskõik kus, ükskõik millal, ükskõik kellega või isegi füüsilises mõttes üksi, aga vaimses mõttes koos tema endaga. Jeesus ütles esimesel sajandil, oma järgjatele, aga ma usun, et see kehtib ka meile täna 21. sajandil niisugused sõnad. En näe, ma seisan ukse taga ja koputan. Kui keegi kuuleb mu häält ja avab ukse, siis ma tulen tema juurde sisse ning söön õhtus temaga ja tema minuga. Jeesus oli midagi niisugust oma sünniajal juba tegelikult kogenud läbi Maaria, oma ema ja tema mehe Joosepi, kui nad rändasid Petlema, et rahvaloendusel anda oma nimed üles Rooma keisri jaoks maksukogumise nimekirja. Aga kui nad jõudsid Petlema, siis neil ei olnud sünnituse ajal isegi kodus ruumi ja Jeesus pidi sündima loomalaudas. Ja Piibel ütleb meile Luuke evangeeliumis selle kohta, et ei olnud muud ruumi majas, kui ainult seal loomalaudas sündida. Ja ometi sellel samal hetkel, kui Jeesus sündis, olid karjased väljal nägemas ja kuulmas inglite ilmutust, kes ütlesid, vaata, teil on sündinud päästja, kes on Issand Kristus. Ja te leiate selle lapse sõimes magavat mähituna. Ja nad läksid ja leidsid Jeesuse sealt. Jeesus teadis, mida ta rääkis, kui ta ütleb, et ta on ukse taga. Ta on väljaspool kodu, ta on väljaspool seda sooja ja kodust turvalist keskkonda. Ja ta ütleb, et ma seisan jätkuvalt ukse taga ja koputan. Ja kui keegi kuuleb minu häält, kui keegi tuleb ja avab ukse, siis ma võin temaga veeta selle õhtu, jõuluõhtu söömaja, aga tegelikult ka selle ülejäänud elu, mis minu elu täielikult on muutnud koos Jeesusega.
Kui me mõtleme Maarja ja Joosepi peale, siis nende jaoks ei olnud Jeesuse tulek siia ilma üleüldse kerge sündmus. Jeesus sündis ootamatu lapsena ja Maarja jaoks oli see juba nagu üle mõistus, et kuidas ta võib üldse sünnitada lapse siis, kui tal ei ole üldse meestki. Ja ta küsib ingli käest, kes talle sellest ilmutusest räägib, et kuidas võib see sündida. Ja talle öeldakse, et püha vaim tuleb sinu üle. Ja selle pärast ongi see, kes sinust sünnib Jumala poeg, mitte lihtsalt inimese poeg. Ja see paneb meid mõtlema ka selle peale, millised Joosep võis sellesse kõigesse suhtuda. Ja ka tema vajas inglite ilmutust unenäo läbi. Ja ingel ütles talle, et see, kes sünnib, on Jumala vaimust, ei ole lihtsalt inimese laps. Ja et seda last tuleb vastu võtta kui Jumala poega ja talle võib panna nimeks Jeesus, mis tähendab, et Jumal on päästja. Ja kui me mõtleme tänasele maailmale, tänastele kodudele, peredele, ka lähisuhetele, siis me leiame, et niisugust avatust Jumalale ja Jumala kingitusele meie ellu, nagu väike laps või armastus, lähedus, ei ole mitte lihtne vastu võtta ja võib-olla lihtne isegi leida. Aga kus me oleme avatud sellele, siis võib sündida midagi suuremat, kui me oskame arvata. Võib sündida armastuse lugu, võib sündida perekond, võib sündida midagi, mis jääb üle põlvede, üle aegade. Kolmde kogudus ütleb, et meie tahame olla avatud perekond. Niisugune avatud perekond, kes on põnevil Jeesusest, mida tema teeb ja kuidas ta muudab inimelusid erinevates põlvkondades, erinevates paikades ja ka sinu ja minu elus. See minu lugu, kuidas minu elu on muutnud Jeesus, on tegelikult ainult üks paljudest. Aga selle tähendus ulatub tegelikult põlvest põlve edasi. Ja kui ma mõtlen oma perekonnale, oma koduelule, siis ma võin ka seda öelda, et Jeesus on muutnud ka minu suhtumist perekonda. Üks esimese asju, mida mina ette võtsin, kui Jeesus oli minu elu, minu südamesse astunud, oli see, et ma korraga hindasin ümber oma suhtumise ja oma vanematesse. Eriti ma mäletan, kuidas ma läksin oma isa juurde ja palusin tema käest sellise teismelise noormehena lihtsalt andeks, et ma olin olnud tema suhtes üleolev. Et ma olin kuidagi suhtunud temas üleolevalt ja niimoodi ülelt alla vaadates. Ja tegelikult võib-olla väliselt ei olnudki midagi, aga ma teadsin, minu sees oli olnud niisugune suhtumine, mis oli kõrk, mis oli kuidagi teissugune kui peaks. Ja pärast seda, kui me oleme isaga sellest rääkinud ja ma olen öelnud, isa, ma tahan elada teisiti, ma tahan väärtustada Jumalat, aga tahan väärtustada ka sind ja oma vanemaid, oma perekonda. Meie suhe muutus täielikult. Meist on saanud kõige paremad sõbrad ja kuni tänaseni välja. Ma olen hinnanud seda sõprus, seda suhet võib-olla kõige olulisemaks üldse, mis mul on olnud. Ja ma olen hakkanud ise oma perekonnas, ka oma abikaasa ja oma lastega suheldes kõike seda nägema hoopis teises valguses. Et Jumal on meid kinkinud üksteisele ja me võime hoida üksteist, võime armastada üksteist, me võime panustada üksteisesse sellisel kujul, et me tõesti väärtustame üksteise elu ka igavesest ajast igavesti. Ja see on teinud minu abielu tugevaks, see on meie perekonna elu teinud tugevaks. Ja täna isana ma võin öelda, et ma olen õnnelik ka selles osas, et mu lapsed on võtnud selle sama usu, selle sama lootuse, selle sama armastuse oma ellu kaasa. Ja vaatamata iga ühe oma isiklikule teevalikule oleme me valinud suures plaanis selle sama tee Jeesuse Kristuse jälgedes. Nii nagu mina, ma tundsin, et mul tuleb ka paluda andeks oma isa käest, paluda tegelikult andeks ka Jumala käest niisuguseid asju, kus me võib-olla seesmiselt või väliselt ei ole käitunud kõiges nii, nagu ma oleksin pidanud, olgu sõnades, olgu tegudes, olgu mõtetes, olgu nendes asjad, mis me tegemata jätame. Nii tegelikult me seisame silmitsi Jumala ja Jeesuse tulekuga meie ellu, meie tuppa, meie elutuppa, meie elumaailma, ka sellega, et me vajamegi andestust. Ja Piibel ütleb, et kõik on pattu teinud ja on ilma jäänud Jumala aust. Aga mõistetakse õigeks täiesti muidu tema armust lunastuse läbi, mis on Kristuses Jeesuses. Ja Jeesuse tuleks ja maailma on siis seotud ka sellega, et meie elu võiks saada õigemaks, paremaks, pühamaks, puhtamaks. Ja et need vead, need eksimused, see pori, mis on meie elus, et see võiks olla kinni kaetud otse kui valge lumega ja puhtaks saanud helgemaks, valgemaks. Ja see
tegelikult paneb meid mõtlema ka maailmast ja ühiskonnast, ka kõikidest suhetest selles laias maailmas hoopis teisiti. Ühel ööl, kui ma sõitsin rongiga Varssavist Viini poole, sõitis seal kupees minuga koos üks Poola ärimees. Ja kui ta kuulis, et ma olen vaimulik pastor, ta ütles, et ta tahab rääkida mulle loo oma vanaemast, emapoolsest vanaemast, kelle elu muutis täielikult jõuluhtu koos Jeesusega. Ja see lugu hästi lühidalt kokkuvõttes oli selles, et tema vanema oli kaotanud oma mehe sõjas ja ta oli täiesti üksi oma lastega Poolas, pidi kuidagi toime tulema, pidi kõik ohvriks tooma, ära müüma, kõik, mis tal kallis oli ja ta inimväärikus oli täielikult nagu röövitud. Ja siis jõuluhtul üks heatahtlik perekond oli valmis teda lastega võtma enda juurde jõululauda, kutsus nad oma koju. Ja kui nad istusid seal jõululaua ümber ja korraga see naine tunneb, et ta on kõik unustanud selle kibeduse ja võib-olla viha natside vastu, kes on seda kõikidele põhjustanud, korraga keegi koputab selle maja uksele ja seal seisavad kaks saksa sõdurit, kes ütlevad, et ka nemad tahavad tulla sinna tuppa jõule pidama. Ja kui see perenaine vaatas sellel naisele otsa ja küsis nagu küsiva pilguga, et kas need tohivad üldse siia tulla, siis see naine oli vait, vaatas maha ja need sõdurid tulevad sisse. Nad istuvad lauda, nad räägivad sellest, et neil on antud jõulupuhkus, aga nad ei jõua koju Saksamaale, vaid nad on poolel teel ja siin samas Poola külast läbi minnes on nad otsustanud, et nad tahavad jõuluõhtul lihtsalt paluda armu ja abi, et saada kuskil sooja, olla kuskil jõuluõhtul kellegi kodus pere ümber laua. Ja kui nad nõnda seal istuvad, siis selle laua ümber, siis nad vaatavad, et see naine, kellel on lapsed, aga ta vaatab koog maha, ta ei vaata nendel isegi otsa. Ja nad küsivad, et mis selle naisel viga on. Ja kui see naine lõpuks räägib oma loo, et need samad natsi sõjaväelas on tapnud tema mehe ja ta on kaotanud kogu oma elu, oma varanduse, oma väärikuse, kõik, siis need saksa sõdurid ütlevad, et Kristuse nimel andke meile andeks. Palun andestage meile. Ja see naine suudab üle mõistuse otsuse teha, et otsustab Kristuse pärast, selle sama Jumala armu ja õnnistuse ainusündinud poja pärast selles maailmas, kes on kõikide pattude pärast tulnud, et õigeks mõista, et andeks anda. Ta ütleb, et jah, Kristuse pärast ma annan teile andeks. Ja see Poola ärimes ütles mulle, et tema vanema muutis täielikult oma suhtumist kõikidesse inimestesse pärast seda jõuluhtut. Ta sai aru, et inimeste kurjus ei pea vallutama seda maailma ei tema sees ega tema ümber, vaid Kristuse headus, andestus, armastuse suurus on see, mis võib panna meid suhtuma ka teisiti sellesse maailma. Ja me elame väga pingerikkal ja keerulisel ajastul. Siin samas Tallinna jõuluturu juures meenub ka see jõulude eelne kohutav tragöödia, mis sündis Strasbourgis, ka jõuluturul, kus inimesi hävitati ja tapeti. Ja me teame, et täna käivad lahingud ja inimese sureb ka mujal maailmas. Ja see on see kurjus, mis tegutseb, aga Jeesus, Jumala pojana, anastud siia maailma, et headus võiks võita kurjuse. Ja vahel me ei näe seda ka kõiges reaalsuses toimimas, aga see võib muuta meie maailma ja meie kaudu ka teiste inimeste maailma, kui me lubame, vaid Jeesul olla see, kes ta tahab olla. Kõikväeline kuningas, päästja, õnnistegija ja issand. Nigula päeval, selle aasta adventi ajal, enne jõule, istusin ma Toomkirikus ühel kontsertil, kus laulis Tõnis Mägi ja Vox Clamantis ja Miika oli poistekoor. Ja kui see kontsert sai läbi ja rahvas plaksutas ja kiitis selle ime ilusa kontserti lõpus muusikuid, siis ütles Tõnis Mägi, et ta tahaks lisa lauluks laulda ühe loo, mille ta kirjutas aastal 1989. Selle laulu pealkiri on Kes võõraid välju ja selle laulu sõnad sai ta ühe kirjaga, mis tuli paperpostis talle Tindi Pliiatsiga kirjutatud kellegi naise poolt, kes oli olnud Siberis jõulude ajal Nõukogude okkupatsiooni aegu. Ja kui ta seisis seal külmal maal
külmade lumeväljade keskel kõleda tuule käes üksinduses ja teadis, et Eestimaal kuskil on kodu, kuskil on tema kõige lähedasemad, kuskil on perekond ja ta ei ole kindel, et ta kunagi enam sinna välja jõuab. Siis ta pöördus Jumala pool ühe palvega, mille ta pani luule teksti. Ja selles laulus on öeldud niisugused sõnad. Keskpakast ja lumised väljau, on täiesti sõnda, mu südame põhjas kui siju, üks mälesud rinna, sest kui skil on soe, see oli tema palve, mille ta tõstis Jumala poole sellel jõuluõhtul teadmata, kas ta kunagi veel elusena seal tagasi tuleb. Aga Jumal kuulis seda palvet. Ja 1989. aastal, kui esimest korda uuesti avalikult võis veel nõukogude aegses ja ometi vabanevas Eestimaal tähistada jõule, tuua jõulukuused välja, tuua Eesti lippu välja, rääkida sellest, mida Jumal on kinkinud, võis ta öelda, et see palve on täidelenud, Jumal on vastanud tema palvele. Ja minu sooviks on ka, et mis iganes on sinu südames täna, kui kõledalt sa täna tunned ennast, olgu isiklikus elus, olgu oma kodus, võibolla oma töökaaslaste keskel, võibolla selles ühiskonnas, võibolla selles keerulises ja pingete rohkes maailmas. Kui me avame oma ukse, ütleme, Jeesus tule sisse, ma olen avatud perekond, ma olen avatud inimene sinu ees ja astu sisse ja täida meie elu oma õnnistusega, siis Jeesus võib teha rohkem, kui ma oskame unistada või isegi paluda. Et minu sooviks on, et sa võiksid kogeda jõulu, ilusaid jõule, tähenduslikke jõule välises mõttes, aga veel rohkem, et jõuluda sisu täidaks sinu elu, kõiges sinu suhetes, sinu tuleviku vaates ja selles maailma suhtumises ka, mis sinu ümber on. Õnnistud jõule sulle ja häid pühi!